narekko yuttamai malam nisfi Sya'ban, salah satu amalannya itu surah Shad ayat 54. Ya. Nigi-nigi mokiro yase'na siddie kertasa, ya. Lalu kemudian menyimpan di baik attorong dina, yarega attorong werre'na, ya. Maka, Pak, insya Allah sepanjang 1 tahun itu, ya, de nalobbang attorong-attorong dina, ya, insya Allah, ya, Allah akan menjamin rezekinya sepanjang 1 tahun ini, itu. "Inna hadza larizquna ma lahu min nafadin." Itu ditulis di atas kertas, itaruh ko dompetta, itaruh ko cappo-cappotta, insya Allah, Allah akan menjamin rezekinya selama 1 tahun itu, Bapak Ibu sekalian. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah. Selain itu, makkedai gurutta, malam itu adalah malam di mana malaikat melapor catatan amalan setiap hambanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad nara taqalluba wajhika fis sama, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, fawalli wajhaka syatral masjidil haram, wa haitsuma kuntum fawallu wujuhakum syatrah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Yattali'ullahu ila jami'il khalqi lailata nisfi min Sya'ban, fayaghfiru li jami'i khalqihi illa li musyrikin aw musyahinin." Sadaqallahul azim. Wa sadaqa Rasulullah Nabiyul Karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, sining tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, jamaah subuh yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teppaja ipatarakka asukkurukeng tenrigangkata mappoji ri sese arajanna Fuang Allahu Ta'ala, Puang sewwae. Nasaba ri lalenna iye wettu mabbarakkaewe engkaki napaddeppungeng Puang Allahu Ta'ala ri bolana Puang Allahu Ta'ala iwe. Degaga laiyakkattai sangadinna riona nennia pammase simatana Puang Allahu Ta'ala. Rigau engkata pura pasilennerengngi sempajang subutta nasibawai berejama. Mammagi-magi koromai Puang Allahu Ta'ala natarima lempu'i pakkasiwiatta denre. Nassabari narilolongeng decenna lino amopakengngi matti ri akhera, insya Allah. Tenriallupai toi makkiri salawa enrengnge pappassalama masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Toritapi torifilena Puang Allahu Ta'ala. Engke mancaji akkacuereng sukku, nawedding ilolongeng atotongeng salama'e ri lino, lebbi-lebbi pa atotongeng salama'e matu ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Mamagi-magi na karena abbaca salawatta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saba'ni narilolongeng syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam matu ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Aulan nasi bi yaumal qiyamati aktsaruhum salata alayya. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na iya mua tau engkae lolongengngi syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam matu ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala, iyanaritu tau megae mabbaca salawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat jamaah subuh yang dimuliakan Allah. Ta'lim kita pada subuh kali ini mengangkat tema, iyanaritu kemuliaan yang dimiliki daripada bulan Sya'ban. Di mana pada subuh hari ini kita berada di tanggal 9 Sya'ban 1447 Hijriah. Yang kalaulah saya tidak salah hitung, tepat hari ini tersisa kurang lebih 21 hari lagi kita akan bertemu dengan bulan suci Ramadan. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan. E Puang, werekki barakka ri lalenna ile Sya'ban e, sibawa werekki umuru malampe narirapi uleng malebbita, iyanaritu uleng Ramalang. Secara ta'rif nama, makkedai gurutta, iyaro uleng Sya'ban terdiri dari lima huruf yang setiap hurufnya memiliki arti dari kemuliaan bulan Sya'ban itu sendiri. Pertama, huruf shin. Yang kedua, huruf ain. Yang ketiga, huruf ba. Yang keempat, huruf alif. Dan yang kelima, huruf nun. Huruf shin jello'i, iyanaritu asy-syarif ataukah syaraf, yang berarti kemuliaan. Huruf ain jello'i makkeda al-izzah, iyanaritu keperkasaan, iyaregga kekuatan. Huruf ba jello'i makkeda al-bir, kebaikan. Huruf alif jello'i ulfah, lemah lembut. Dan huruf yang kelima iyanaritu nun, iyanaritu nur ataukah cahaya. Makkedai penjelasanna gurutta, orang yang memasuki bulan Sya'ban, lalu kemudian melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dari ta'rif namanya ini, iyaro Puang Allahu Ta'ala melo malengngi atanna iyanaritu alebbireng. Yang kedua, kekuasaan. Dan yang ketiga, maega deceng. Dan yang kelima, yang keempat, melo iwereng ri Puang Allahu Ta'ala ati macakka, yarega ati madising, barakkuammengngi malomo tarimai jello'na Puang Allahu Ta'ala, nawedding nalolongeng salama'e ri lino, lebbi-lebbi pa salama'e matu ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Dan yang kelima, melo'i iwereng petunjuk, yarega hidayah pole ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Makanya makkedai anre gurutta Ibnu Rajab Al-Hambali dalam kitabnya Latiful Ma'arif, "Man a'zama Sya'ban wattaqallah wa amila bi ta'atihi wa amsaka 'anil ma'siyati, ghafarallahu ta'ala dzunubahu wa amanahu min kulli ma yakunu fi tilkas sanati minal bala wal amradi kulliha." Nigi-nigi tau mappakalebbi ri lalenna uleng Sya'ban, rigau engkana napakanjakiwi takwana lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, makkamala madeceng, makkamala saleh, rigau pangkaukeng makanja, naniniriwi sininna pappesangkana Puang Allahu Ta'ala, maka makkedai gurutta, "Ghafarallahu ta'ala dzunubahu," maka yaddampengengngi ri Puang Allahu Ta'ala sininna dosa-dosana, sininna atassalanna. "Wa amanahu min kulli ma yakunu fi tilkas sanah." Enrengngi iwerengngi asalamakeng, yarega rijagaiwi ri Puang Allahu Ta'ala selama 1 tahun itu, pole ri sininna minal bala, pole ri sininna abalae, wal amradi kulliha, enrengngi pole ri sininna lasa-lasae. Luar biasa, Bapak Ibu sekalian. Mappapakalebbiki ri lalenna uleng Sya'ban, ipakanjakiwi takwae lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, melakukan amal soleh, melakukan amal ibadah, paddeppe ale ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala ri lalenna uleng Sya'ban e, maka naddampengengngi Puang Allahu Ta'ala dosa-dosata. Enrengngi najagaiki Puang Allahu Ta'ala sepanjang 1 tahun itu, rigau engkana pole ri sininna abalae sibawa sininna lasa-lasae, Bapak Ibu sekalian. Jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya makkedai gurutta Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, "Li'annal khaira litasya'abu fihi." Ritellai uleng Sya'ban, nasaba ri lalenna uleng Sya'ban ni mega ladde deceng. Onro egana deceng ne ebarakkangngi gurutta makkeda mattakke-takke, ya, bercabang-cabang kebaikan, ya. Meskipun Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Dzalika syahrun yaghfulun nas." Yero uleng Sya'ban mega ladde tau mallupaiwi, ya. Mega ladde tau palaba bawangngi. Mega ladde tau carobeangiwi iyaro uleng Sya'ban. Nasaba magai, dia berada di antara dua bulan. Iyanaritu uleng Rajab sibawa bulan suci Ramadan. Sehingga nasaba Sya'ban ini mungkin kalah pamor dari bulan Rajab dengan bulan Sya'ban, sehingga banyak yang menyepelekan, Bapak Ibu sekalian. Padahal mega ladde deceng nataro Puang Allahu Ta'ala di dalam bulan Sya'ban ini, Bapak Ibu sekalian. Jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai gurutta iwe Syekh Abdul Qadir Al-Jailani di dalam kitab Nuzhatul Majalis. Makkeda nigi-nigi amalkanni siddi zikkiri. Sebenarnya paling bagus kita amalkan pada saat malam pertama ataukah hari pertama di bulan Sya'ban. Itu lebih bagus. Tapi makkeda gurutta, yang mengamalkan setiap harinya justru lebih bagus. Makkeda nigi-nigi bacai sepanjang bulan Sya'ban itu, "La ilaha illallah, wa la na'budu illa iyyahu mukhlishina lahuddin, walau karihal kafirun." Dibaca 1000 kali setiap hari. Ya. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlishina lahuddin walau karihal kafirun. Maka makkedai gurutta, pertama, bagi yang mengamalkan zikir ini sebanyak 1000 kali setiap harinya, maka kebaikannya itu pada-pada narekko engkai makkasiwiang selama 1000 tahun lamanya. Pada-pada narekko engka papole ibadah, pada-pada narekko engka papole pakkasiwiang ri yolona Puang Allahu Ta'ala, 1000 tahun lamanya. Yang kedua, yaddampengengngi dosana ri Puang Allahu Ta'ala, meskipun dosanya itu nilainya 1000 tahun lamanya. Engka papole dosa, engka papole adorakang ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, 1000 tahun lamanya dari barakka'na iya zikri'e, maka yaddampengengngi dosana ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, meskipun nilainya itu 1000 tahun lamanya. Dan yang ketiga, ripatokkongngi matu pole ri kuburu'nya dalam keadaan wajahnya bercahaya. Ya. Wajahnya bercahaya. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, Bapak Ibu sekalian, dari beberapa keistimewaan atau kemuliaan bulan Sya'ban ini, makkedai gurutta, Surah Al-Baqarah ayat 144. Makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Qad nara taqalluba wajhika fis sama, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, fawalli wajhaka syatral masjidil haram." Majeppu maripa ladde irita Muhammad, mupaconga rupammu lao ri langi'e, seraya mengharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uppanna tosi kasi ipangolo alewe ri anu ipojie, ya, ketika menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Fawalli wajhaka syatral masjidil haram," maka hadapkanlah wajahmu ke Masjidil Haram, beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai penjelasanna gurutta, iye ayat ewe adalah perintah perubahan arah kiblat dari Masjidil Aqsa ke Masjidil Haram. Ya. Nasaba pada masa Nabi Sulaiman alaihissalam, ri wettunna ribangun Masjidil Aqsa, ya, atas perintah Allah, Nabi Sulaiman itu mengalihkan kiblat ke Masjidil Aqsa. Ya. Makanya ri wettu natarimana parenta sempajang lima wettue Nabitta sallallahu alaihi wasallam, umat Islam itu pernah salat bukan menghadap ke Ka'bah, tetapi menghadap ke Masjidil Aqsa yang ada di Palestina. Jadi sejak Nabi Sulaiman alaihissalam lettu ri Nabi Isa, iyaro tauwe mangolo makkasiwiang ri Masjidil Aqsa. Ya. Nanti pada tahun kedua setelah Nabi hijrah ke Madinah. Ya. Makkedai penjelasanna gurutta passajarae, Nabitta sibawa umma sellengnge wettuero massempajang mangolo ri Masjidil Aqsa itu kurang lebih 17 bulan 3 hari lamanya. Ya. 17 bulan 3 hari lamanya. Massempajang mangolo ri Masjidil Aqsa. Makanya narampe ri lalenna aya makkeda, "Qad nara taqalluba wajhika fis sama." Majeppu marepa ladde kirita Muhammad, mupaconga rupammu lao ri langi'e. Mengharap kepada Allah, uppanna kasi mangoloki ri Ka'bae. Ya, angoloang engke ri purio. Nasaba ternyata de namasennang atinna Nabitta sallallahu alaihi wasallam massempajang mangolo ri Masjidil Aqsa, bukan ke Ka'bah. Ya. Makkedai penjelasanna gurutta, pada tanggal 15 Sya'ban, hari Selasa, 2 tahun setelah Nabi hijrah ke Madinah, maka turunlah ayat ini, "Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram," yang menandakan bahwa perubahan arah kiblat dari Masjidil Aqsa kembali ke Masjidil Haram, ya, mangolo beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai bukti sejarah, idi polewe umrah atau ka polewe haji, engka tu masiji ri daerah Madinah, namanya Masjid Qiblatain. Ya, Masjid Qiblatain. Memiliki dua arah kiblat. Siddi mangolo lo ri Masjidil Aqsa, siddi mangolo lo ri Masjidil Haram di Mekkah. Itu sebagai bukti makkeda engka nengka wettu umma sellengnge, ya, pernah menghadap ke Masjidil Aqsa untuk melakukan peribadatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan perubahan arah kiblat itu terjadi pada bulan Sya'ban, Bapak Ibu sekalian. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, Rajab mancaji uleng iturunkanna parenta sempajang lima waktu. Sementara di bulan Sya'ban itu diturunkan perintah perubahan arah kiblat dari Masjidil Aqsa ke Masjidil Haram di Makkah, Bapak Ibu sekalian. Makanya, makkedai gurutta, narekko riuttamaiwi uleng Sya'ban, maka amalan pertama yang mesti kita perbanyak itu adalah selain memperbanyak salat lima waktu, maka nalerettoi iliseri nasibawai ipegai massempajang sunnae sebagai ungkapan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba iyaro wettue di bulan Sya'ban adalah perintah kembali menghadap ke Ka'bah, Bapak Ibu sekalian. Jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, makkedai gurutta, surah Al-Ahzab ayat 56. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Sebagian ahli tafsir makkeda iye ayat ewe perintah untuk mabbaca salawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu diturunkan pada bulan Sya'ban, Bapak Ibu sekalian. Ya. Jadi perintah mabbaca salawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu diturunkan pada bulan Sya'ban. Makanya, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna Rajaba syahrullah." Majeppunna iyero uleng Rajab, ulenna Puang Allahu Ta'ala. Kendati bulan-bulan yang lain, ulenna Puang Allahu Ta'ala. Tetapi makkedai penjelasanna gurutta, Allah menisbahkan dirinya kepada bulan Rajab, napasanri alena ri uleng Rajab. Begitu mulianya bulan Rajab bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampai Allah menisbahkan kepada dirinya di sesena Puang Allahu Ta'ala. Sementara, wa Sya'ban syahri, niyatosi uleng Sya'ban, ulenna tosi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Nasaba ri lalenna uleng Sya'ban, okkoro ipaturung parenta mabbaca salawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka amalan yang kedua, nanjurka gurutta, narekko uttamai uleng Sya'ban, naelorengngi ipegaiwi mabbaca salawa'e lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keistimewaan salawat dibanding dengan ibadah-ibadah yang lain, makkedai gurutta, iyatu mabbaca salawa'e matanrei onrona daripada sujudna malaika'e lao ri Nabi Adam alaihissalam. Ya. Matanrei onrona baca salawa'e dibanding sujudna malaika'e lao ri Nabi Adam alaihissalam. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu. Ya. Makkedai Puang Allahu Ta'ala napodangngi, ya, malaika'e sujud ri Nabi Adam. Fasajadu, maka mereka bersujud. Ya. Fasajadu itu fi'il madhi. Ya. Kata kerja yang telah lampau. Hanya satu kali kejadian. Ya. Sementara, makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna." Ya, yusalluna itu fi'il mudhari. Bettuangenna kata kerja yang terjadi sekarang sampai hari kiamat. Ya. Bettuangenna, iyaro parenta sujud'e, sujudna malaika'e lao ri Nabi Adam hanya satu kali saja dan tidak terjadi setelahnya. Ya. Sementara mabbaca salawa'e lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Sejak diperintahkan sampai yaumil qiyamah, sininna umma sellengnge, yarega sininna tau mateppe'e, engkai mabbaca salawa lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam lettu ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Yang kedua, iyaro salawa'e, makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Innallaha," majeppunna Puang Allahu Ta'ala, "wa malaikatahu," sibawa malaikatna Puang Allahu Ta'ala, "yusalluna 'alan nabi," engkai massalawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyako sempajang hanya sebatas memerintahkan. Ya. Puasa pun demikian, haji pun demikian. Tapi ketika perintah membaca salawat lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, justru Allah sendiri dan malaikatnya melakukan itu terlebih dahulu, lalu kemudian mengatakan, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Eh, sininna tau mateppe'e, pada engkaki massalawa, enrengnge mappassalama lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, Bapak Ibu sekalian, di bulan Sya'ban ini, engka to natella gurutta Lailatun Nisfi Sya'ban, ya, malam pertengahan bulan Sya'ban. Kalau saya tidak salah, 9. Nanti malam Selasa, ya, malam Selasa yang akan datang, itu malam Nisfu Sya'ban, Bapak Ibu sekalian. Makkedai penjelasanna gurutta, selain disebut dengan Nisfu Sya'ban, natella toi gurutta Lailatul Takdir. Ya. Allah menentukan takdir kepada seluruh hamba-hambanya, kepada seluruh makhluknya sepanjang 1 tahun itu, antara Sya'ban tahun ini dengan Sya'ban tahun berikutnya. Ya. Termasuk umuru'na tassiddi tau, termasuk jodohnya, termasuk rezekinya, itu ditentukan pada malam itu. Ya. Makanya engka beberapa penjelasanna gurutta, makkeda narekko yuttamai malam nisfi Sya'ban, salah satu amalannya itu surah Shad ayat 54. Ya. Nigi-nigi moki ro yase'na siddie kertasa, ya. Lalu kemudian menyimpan di baik attorong dina, yarega attorong werre'na, ya. Maka, Pak, insya Allah sepanjang 1 tahun itu, ya, de nalobbang attorong-attorong dina, ya, insya Allah, ya, Allah akan menjamin rezekinya sepanjang 1 tahun ini, itu. "Inna hadza larizquna ma lahu min nafadin." Itu ditulis di atas kertas, itaruh ko dompetta, itaruh ko ceppo-ceppotta. Insya Allah, Allah akan menjamin rezekinya selama 1 tahun itu, Bapak Ibu sekalian. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah. Selain itu, makkedai gurutta, malam itu adalah malam di mana malaikat melapor catatan amalan setiap hambanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Jadi, makkedai penjelasanna gurutta, iyatu malaika'e maccata amala'e ada laporan harian. Ya. Setiap harinya itu nalapor ri Puang Allahu Ta'ala itu pada subuh hari. Ya. Setiap hari narekko engka amalatta iyarega pakkasiwiang ipapole selama 1 hari itu, maka malaikat pencatat amal melapor kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala itu pada waktu subuhnya. Lalu kemudian ada laporan mingguan, ya. Itu dilapor pada hari Kamis, ya. Makanya ri sewwae wettu tu Nabitta sallallahu alaihi wasallam itanai, magi tappuasa essona Sinengnge sibawa mappuasaki essona Kamisi. Makkedai Nabitta, mappuasaka essona Sinengnge nasaba esso ajajiakku. Sementara mappuasaka essona Kamisi nasaba iyaro wettue malaika'e nalaporo catatan amal itu pada hari Kamis. Namacinnaka narekko nalaporo malaika'e amalakku, saya dalam keadaan berpuasa. Ya. Engka to laporan tahunan. Dan malaikat itu melapor pada malam nisfu Sya'ban, Bapak Ibu sekalian. Makanya di ujung hadis, napaui Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Saya suka narekko nalaporoi Puang Allahu Ta'ala catatak amalakku, saya dalam keadaan berpuasa." Jadi naelorangi Nabitta sallallahu alaihi wasallam amalan berikutnya, to mappuasa narekko pada tanggal 15 Sya'ban. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, natellatoi gurutta Lailatul Bara. Ya. Malam itu adalah malam pembebasan. Nasaba hadis engke ubacangekki, makkeda iro Puang Allahu Ta'ala mattangngai lao ri maega atanna pada malam itu dengan pandangan rahmah, pandangan kasih sayang. Ya, mega ladde atanna naddampengi ri lalenna ero wennie. Ya. Mega ladde atanna nalegga dosana ri lalenna ero wenniero. Itu pada malam nisfu Sya'ban. Naddampengi Puang Allahu Ta'ala dosa-dosata. Sangadinna engka dua, ya, de naddampengengi Puang Allahu Ta'ala. Li musyrikin au musyahinin. Iyanaritu tau engkai padduai Puang Allahu Ta'ala, dan yang kedua, tau engkai sibombe-bombe ri padanna rupa tau. Tau engkai pettui assisumpungenna padanna ripancaji. Ya. Yaddampeng, mega ladde tau yaddampengeng dosana ri Puang Allahu Ta'ala malam itu. Tapi napaui Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda, engka dua golongan, yarega engka dua wawang, deni yaddampengeng dosana ri Puang Allahu Ta'ala kalau dia belum bertaubat. Iyanaritu tau engkai padduai Puang Allahu Ta'ala sibawa tau engkai pettuiwi assisumpungenna ri padanna ripancaji. Iyatonaro mancaji agguruang, Bapak Ibu sekalian, makkeda narekko melo itu tama uleng Ramalang, sibole-boleta pada engkaki siaddampeng-dampengeng. Ya, siaddampeng-dampengeng. Ataukah saling menghalalkan supaya mensucikan diri untuk memasuki bulan suci Ramadan. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah, saya biasa menganalogikan begini. Iyaro uleng Ramalang bulan suci, uleng mapaccing. Bahkan bulan Ramadan itu sebagai penghapus dosa-dosa. Sehingga makkedai gurutta, akhir di bulan Ramadan itu, itu tu nasibawa Idul Fitri. Idul Fitri itu engka bettuangi makkeda kembali suci, mapaccing pole ri yamanenna dosae. Tetapi ri sesena tau engkae paccingi memenni alena sebelum memasuki bulan suci Ramadan. Ya. Ebara engka botolo, iyaro botolo'e mapaccing. Tapi itoroiwi wae macarepa, wae marota, kira-kira maga assele'na? Ya, engka botolo, mapaccing iyaro botolo'e, tapi itoroiwi wae carepa iyaregga wae marota, kira-kira maga assele'na? Tentu macarepa. Tapi narekko engka botolo mapaccing iyaro botolo'e, lalu kemudian iliseri wae mapaccing, wae makanja, maka aga assele'na? Maka mapaccing. Makkotoniro Bapak Ibu sekalian, lona uleng Ramalang, bulan Ramadan itu adalah bulan suci. Narekko macarepaki muttamaiwi, deni tobaka sininna dosata, de tu millau addampeng lao ri padatta rupa tau, lalu kemudian memasuki bulan suci Ramadan, tidak ada fungsi bulan Ramadan itu sebagai bulan kesucian. Ya, de to mapaccing, nasaba mage de mettoni paccingi alewe sebelumnya. Tetapi sebelum itu, memasuki bulan Ramadan, ipaccingi memenni alewe. Tobaki ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Millau addampekki lao ri padatta rupa tau yonroi sala. Maka pa, insya Allah, fungsi daripada bulan suci Ramadan itu betul-betul akan menjadi fungsi sebagai penghapus dosa, Bapak Ibu sekalian. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "As-salawatul khamsu wal jum'atu bainal jum'ah wa Ramadan baina Ramadan mukaffiratun bainahuma." Iyaro sempajang lima wattue, ya, sempajang lima wattue engkai mancaji pappepaccing dosa, Pallawangenna loroe sibawa assarae, napaccingi dosata Puang Allahu Ta'ala. Pallawangenna assarae mangaribie, napaccingi dosata Puang Allahu Ta'ala. Pallawangenna mangaribie issae, napaccingi dosata Puang Allahu Ta'ala. Pallawangenna issae sibawa subue, napaccingi dosata Puang Allahu Ta'ala. Pallawangenna subue sibawa loroe, napaccingi dosata Puang Allahu Ta'ala. Narekko engka dosata depa napaccingi dari fungsi salat lima waktu itu, maka okkoi wal jum'atu bainal jum'ah. Ya, sempajang Jumae mancaji penghapus dosa. Narekko engka mopa dosata, de nalullukiwi nasibawai barakka salat Jum'ah, maka Ramadan baina Ramadan, maka Ramadan itu menjadi fungsi penghapus dosa. Tapi catatannya bahwa ipaccingi mewanni alewe, toba memanni ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala sebelum memasuki bulan suci Ramadan. Maka salah satu fungsi dalam nisfu Sya'ban ini adalah Lailatul Bara sebagai malam pembebas pole ri yamanenna dosa enrengnge atas salatta berhubungan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kemudian selanjutnya, makkeda gurutta, as-saumu fi, na iya puasae ri lalenna uleng Sya'ban, li hurmati Ramadan, itu sebagai penghormatan untuk memasuki bulan Ramadan. Nasaba makkeda pangulutta Aisyah, de nengka nairita Nabitta sallallahu alaihi wasallam mega ladde puasana di luar bulan Ramadan itu, sangadinna okko ri lalenna uleng Sya'ban. Untuk apa? Itu sebagai penghormatan untuk memasuki bulan Ramadan. Kalaulah kita menjelaskan, makkeda iro sebenarnya puasae sebelum Ramadan itu, ataukah di bulan Sya'ban, engke mancaji, aga sennaro, engke mancaji pemanasan, iyarega engke mancaji latihan. Ya. Yako biasa paggolo. Sebelum maggolo, kita la pemanasang. Ya. Supaya iro oto-otona iyarega syaraf-syarafna de natagang iyarega malemmai, lalu kemudian tama maggolo. Apa narekko engka tau degaga pemanasanna, tappa langsung olahraga, biasa tu tama lapangangnge, de nengka nagessa golo napaja tauwe. Iya. Nasaba magi tappa karangengngi, iyarega, ya, engkeli dan lain sebagainya. Nasaba magi kubbai, ya. Makkutoniro narekko yuttamai uleng Ramalang, tidak ada latihan sebelumnya, ya. Biasanya tabe. Biasanya tu engka tau makkeda magi ro jere, ya. Tama meni uleng Ramalang nakere lasakku. Ya. Ya, tama meni uleng Ramalang nakennaka penyakit mah. Ya. Tama meni Ramalang nakereng asam lambungku. Ya. Pertama nasaba, ya, kubbai ro gage. Karena belum latihan sebelumnya, maka puasa di bulan Sya'ban itu sebagai penghormatan ataukah sebagai latihan untuk memasuki bulan Ramadan, Bapak Ibu sekalian. Ya. Nasaba iro itella batnon, ya. Bahasa Arabna batnon wettangnge adalah tempat yang tidak pernah penuh. Ya. Yako gudang, gudang iputtamai barang, insya Allah penuh. Ya. Tapi engka tu siddi onroang namo maga batewe toroiwi, de nulle penuh. Adalah batnon, iya wettangnge. Ya. Pisang ijo tama, sanggara tama, baronggo tama. Ya. Namo maga bateta lisariwi, de nulle penuh. Ya. Makanya engka biasa istilahna makkeda, ijero narekko bukai, de nabuka, tapi balas dendam ni. Iya. Balas dendam. Sehingga narekko purai buka, dua mani nasappa, angkaluang mani sibawa aliri. Iya. Ini sanre sibawa melliu. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk mendapatkan ibadah atau kepuasa yang baik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala di bulan Ramadan, maka nelorangngi barakkuammengngi ero puasata di bulan Sya'ban itu, itu sebagai penghormatan, yarega sebagai latihan untuk memasuki bulan Ramadan. Yang kedua, makkedai Aisyah, narekko engka puasa kallata, yarega engka puasa qadata, paling bagus itu kita lakukan pada bulan Sya'ban. Nasaba makkoro napigau ya Aisyah, makkeda iyapi ya ukallai puasaku engke ucekka di dalam bulan Ramadan itu nanti pada bulan Sya'ban, dan itu disetujui oleh Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mega ladde deceng, yarega mega ladde keutamaan engke napunnai bulan Sya'ban ini, maka sibole-boleta engkaki mappakalebbi, yarega engkaki simata liseriwi bulan Sya'ban ini dengan berbagai macam amalan ibadah, barakkuammengngi ilolongi kelebihan yarega keistimewaan yang dimiliki daripada bulan Sya'ban, nawedding ilolongeng salama ri lino, lebbi-lebbi pasalama matu ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Inilah yang sempat sampaikan, mudah-mudahan bermanfaat bagi kita semua. Terima kasih atas segala perhatian dan mohon maaf atas segala kekurangan. Innallahil musta'an wal tiklan, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.